Wapabanja amawala. Ine ndikufuna banja. Ndikufuna banja. Chimene chinakubwera mutu ndi chani? Ah, ndakatulo imeneyi ndinayilemba maka poona mmene zikuchitika kunja kuno. Zikumatheka ena kumakhala limodzi like ngati banja choncho, komano mwina wina usakumuziwa kwawo, usikuwa usakumuziwa, angotengana ndi zomwe zinga Chibwezi basi. Kumangokhala limodzi kuti sakuziwani kwanu kuti inuyo ndinu banja. Awa anakwatiwa, awa anakwatiwa, zonsezo makolo sakutani, sakuziwa. Sakuziwa. Zomwe zingampangise munthu kuti ayambe kulakalaka, maka wamkazi, ayambe kulakalaka kuti akumano ineyo ndinene okhala ndi banja lotani, lomanga. Akwawo andiziwe, akwathu amuziwe. Nakambamonso za ngati mzimayi akuwauza amuna ake, mamuna ali naye, koma iye sakukhulupirira kuti imene ndi chani. Si mamuna wake. Not kuti si mamuna, koma kuti zoti ndi Chisamaliro. banja. Chisamaliro chikuchepa, akusilira ena, eh? Akamaona zoti akumatu anzanga aja anakwatiwa. Okwatiwa samira mbalimbali. Muli pa banja? Ayi. Oh, ndi madabwa kuti Amalawi mwina amayembekeza kuti ye popati lusandakatulo imeneyi bwanji. Ayi, masikunguona kuti mmene zimachitikira kuti komano tu mmene amaonekera zingampangise munthube kumalakalaka kuti zabwino paja zimafunika. Akamati Jude Kosa ndi ndani, kupatula kuti anthu amakudziwa kuti wende mwakatolo kwenikweni, akamati Jude Kosa ndi ndani? Jude Kosa ndi ophunzira wa form 4. Yeah. Jude Kosa ndi mwana wa number 4 mbanja la kwawo, banja la ana 6. Ikona kuyankhula choncho. Jude Kosa amakhala kuChikwawa, kwa Mgaba, kotentha kuti. Inde. Yeah, ndiko kwa Jude Kosa. Yeah, ndikhuza kuti Kuchokera kotentha koma ndinoyera, zodabwitsa. Zimachitika. Luso lako la ulakatuli linayamba liti, kapena nenso kuti chidwi chako cha ulakatuli chinabwera bwanji? Okay, kuchokera kalekale, chibwana changa, ndimakonda kumalemba nkhani zongopeka. Sinazipange kuti ine ndikulemba ndakatulo, mano nkhani kulemba kokhako ndene nkakwanisa, ndimalemba nkhani zochuluka. Anzathu amati timakhala tima short story pena. Yeah. Sono kuti ine ndiziti ndikulemba no ndakatulo, chidwi changa chinambobwera 2014 kuti ndizilemba ndakatulo. Ah, ndimakonda kumvera ma programs a ndakatulo. Ndi amadandaula abe achamasowa pa ufulu kuti alakatulo achisikana mmachepa chani. Mumasalira mbuyo. Chifukwa chani? Koma kamene sangakwanise amaziderera kapena nde ndinkaziva zoti angati nene ndimakwanisa kulemba izizi, ndingathenso kulemba chani? Ndakatulo. Ndakatulo. Ndeyifoti sinaziderere, namba kulemba ndakatulo 2016, namba kulemba ndakatulo zanga 2018 pamene mamba kulowa ku studio. Yeah. Kuchokera 2014 mpaka na panopa, Jude watulutsa ndakatulo zingati? Zolemba zilipo zambiri, more than 10. Zomwe ndajambulaso kuti ma audios ndi more than 10. Nthene zoti zolemba zimathamangira chama 20. Yeah, komano ndi video imodzi. Apapa ndikukonzekera video yachiwiri yomwe chapo mpano mwina mwezi omwe uno usanathe ndikuzoona zoti ndili ma video awiri, koma ndakatulo ndinazo zochuluka. Pa ndakatulo zako zimene wazitulutsa, lusanapitize macheza athu, ungawalawitsanso ina Amalawi. Simunatikonde makolo, munatilera pa chilolo, simungakane. Mzimu yanu ndi mboni, munatisiya pa chipande. Tinabadwa ndi kulira pa thambo anafe, sitinadziwe kuti thambo likangosuntha dzuwa lizaumba. Timakula mosamwa anafe chifukwa chenu makolo, poti zakudya zathu zine zatswetswe, sitinkadziwa mavuto. Pogona pathu panepo ulemerero, kuyenda tinkayenda chokhala kuti tinali tisanazione mmoyo. Lero tikuchezera nkuzona anafe ni makolo kulibe. Kugona munakagona uko kumunda chinango, anafe tusambia mnyanja ya mavuto. Kaja kamati anaye munkayendera zake zake sazipita kwa Kaisara kampani inatenga. Chinyumba chija tinkakhalamo alandiroda anatingisamo. Kasofa kaja mudasiya tidakamwera madzi poti kummero kudachita khambi. Apa madzi adachita katondo, moyo udachochola. Ndi pamene ndidadziwa kuti mtawuni mudali mchipululu, anthu ife tili mkwathu. Simunatikonde makolo. Zilumika pothera kuchitseko, tinkati kuja mkwathu poti nkomwe tinambadwira nkukulirako. Zoti tili mkumudzi, tili ndi abale, palibe anatitsinapo khutu ngakhale kumva kwambiri. Tikuleredwa ndi anthu achilendo ponena kuti ndi abale anu. Inu muli mkafe tusaphethiraso, muli gone uko kumasana. Chinyumba tikukhala mundi chiphoche kuti simudasiye nkachisimba komwe. Pogona pathu posakhumbirika, pomwe tiyenda ni nsanza wirawira. Kuphazi kunachita maziri ndi chikang'a. Kuvala nsapato tinayiwala chivalire masiye. Nthawi yochita maphunziro athu tilibenso. Abale anu anati ninkhakhazo kukhala bwenzi la pamtima. Sitinkadziwa kuti moyo mawanso chonchi. Lero tamuzwa kholo akhwanya limanda mwamuna aligone. Kuti nthawi zina timatha kugona naye kumimba kudoyo galu. Komatu zonsezi zikutipota chifukwa chinyezi chidatinyenga. Simunatikonde makolo. Simunatikonde makolo. Ankakuzuzani? Ah, ndiyankhule kuti Koma ndakatulo imeneyi kumveka kudandaulitsa ngati kuti china chake chakuchitikirani muli wang'ono. Ndisanene kuti chinandichitikire ineyo, komano pokha ineyo mulakatuli, ndinene kuyankhula m'malo mwa anthu ena ake Amene zikuwachitikira. Amene zikuwachitikira. Zikumachitika m'mizimu. Fa tikayang'anisisa ndakatulo, amene akuyankhula ndi mwana, amene akumblema si amene akukhala nayoyo. Ayi. Akuwapanga blame makolo. Zikumachitika kuti ana akubadwa kutawuni, kukulira kutawuni, vuto la makolo sakuwatenga nacho mapita nawo kuti Osakaziwitsa kuti kwathu ndi kwakuti. Awa ndi abale anu, ife tima ife pakwathu ndi awa. Ankulu anu ndi awa. Ndi awa. Sono limene lija limene lili vuto, zomwe atati makolo aja apita, anawo adzakhala zoti akusowa owanena kuti awa ndi abale, chifukwa kuti simunatani, simunapitisi. Nde ndi zinthu zone zoti moyo mwanga makakhale kumuzi Ndi wakutawuni. Ndi wakutawuni zakhala kuti ndosiyana. Ya, ndi zomwe ndinapangira zoti munthu zitati zanchitikire zizi kwa ana amasiya aja atakhala zoti apita kumuzi, anthu one zoti Komanso mwina umasiya zikuchitika osati zitanchitika, komanso mwina tikunena pano mwina kunaso zikuchitika. Zikumachitikira anthu ena onena zoti akupita kumuzi chifukwa kuti makolo awo atani, asiya. Nde moyo umene uja foti sanakumane nawopo ungampangise mwana kumapangisa ana amasiya aja kumakumbukira kuti komanotu mwina tikanaziwa kuti uwu ni moyo wakumuzi, kanati makolo aja anatibweresa. Tibwerere kuluso lako la ulakatuli. Wanena zoti chidwi chako chinayamba makamaka mchaka chimenechi cha 2014 kufikira ndi tsiku leroli. Wakhala ulendo wotani, kutenga kuti wenso ndiwe mlakatuli wa chizimayi, umakumana ndi zinthu zosiyanasiyana moyo kwa tsiku ndi tsiku? Wakhala ulendo wotani, Jude? Okay, ulendo wanga ndiwa ndikuzona kuti pendapenda. Ngakhale 50-50. Pendapenda sikugwa. Sikugwa. Komabe zimakhala zinthu zokhumudwitsa. Kwa nthawi imwe mwina ukuganiza zoti apapa mwina ndanyamuka, wina zikubweza. Zimakhala zinthu zoti sizabwinoyi. Pokhala mlakatuli wachizimayi, tikumapanga zinthu, komano kuti zinthu zija zituluke kunja, Zidziwike. zizipita, umakhala povuta kwambiri. Kuyankhula pano mosaopa, mwachilungamo, ineyo ndikuyankhula zomwe tikukumana nazo. Alakatuli kwambiri okhaokhawo achizimayi, anthu one zoti angakwanise kukutukula iweyo, kukuthandiza, akumafuna thandizo lija lizibwera ngati kuti iweyo walipira. Ndipo kha ine mwana wa sukulu, ndi zinthu zovuta vutonso kwambiri. Amalawi amakhulupirira kuti mtengo, kuti anthu aziwe kuti uwu ni mtengo wawo chakuti, uwu ni mtengo wabwino, akumafuna iwo adyeke chipatsocho Chipatsocho. akasimbe bwino. Si zinthu zabwino. Mwati kuluwika tu apa. Ine ni mlakatuliraja. Mwangoti kuluwika mukuti amakhulupirira kuti adye chipatsocho Adye nchokuti ayamikire zoti, "Ah, koma udi tundu." Ukakhala mango udziwikadi. Tinene kuti alakatu amafuna muzisinthanitsa? Akutero. Ndiniyo Zomwe alakatu. zikumafunika maka kwa alakatula chizimayi, ndi challenge yaku omwe kumakhalapo, zomwe si zinthu zabwino. Amene amapanga zimenezi ndi alakatulo omwewa kapena anthu amene afuna kupange promote iweyo? Kapena amene amatha kupita kuti tandithandizani apa ndi apa, kandi video kandi audio yako sili bwino? Tinene zoti ma promoters kapena alakatulo omwewa azinzako? Okay, ndisanene kuti alakatula zinzanga. Kwanu ndingoyankhula zoti kwa munthu fa nkhani ndinena zoti mulakatula chizimayi kuti adziwike, mulakatula chizimayi afikire Amalawi, ofunika wina wake amuthandize. Kwa anthu amene akufuna kuthandizaja, chifaniro zoti thandizo limene ngati silipezeka, ndi kuti mulakatula itamkhomerera, ndiwo moti angobwera mthandize munthu ja, ndi zomwe zokumafuna zizichitika. Nkhani ndiyofuna kudya chipatso chomwe chichi chinthu choyipa. Choyipa, eh? Eh, ndi choyipa. Sikufuna kuthandizika iwe? Ah, kumana njira yake si imeneyo. Manena kuti tikufuna banja, mna ndi banja limenelo. Kwa amene akufuna banja, Eh, amene akuyankhula koma iwe ndi choncho. mwana. Ine ni mwana wa sukulu. Nkhani yokhudzana ndi luso lako lomwe la ulakatuli, Yeah. wakambapo za mavuto akosiyanasiyana okhudzana ndi Kuti uziwike kwa anthu, kuti akudziwa kuti Jude Kosa ndi uyu komanso luso lako lakatuli. Kumbali inayi, tikuyamba zoti ndiwe mwana wa sukulu, umakhala ndi makolo. Makolo ako anachita njira bwanji? Iwe ndi wachitsikana, atsikana muzoti muna muzipita mmashows, mashows zimene makhala zibambo, anyamata, anthu ambirimbiri, mwina amabwera koso madzulo, anachita njira motani? Zinali zovuta, koma panopa nimanyadira kuti anavomereza. Anavomereza. Yeah, zinali zovuta fali mati olo ntchito imene, kodi iwe kutani kuchipindako? Ndikulemba ndakatulo. Mawu ankatuluka, mungalembe ino? Amakuderera. Amanderera, mungalembe ndakatulo ino? Nde 2018 zinachitika mwamwayi kuti ndina panga mwayi opanga nawo mpikisano omwe ankapangisa Chamaso pa Ufulu FM. Ya, anapeka mutu wa ndakatulo. Title yake nali yoti Maloto Osatheka. Ndiye ndinalemba ndakatulo, komano kuti ndipite ku studio, chifukwa ndamba kujambula 2018, ndipo ndinatengapo mwayi kuti ine ndiyambe kulowa studio. Sindinkadziwa kuti ku studio kumakhala chani. Amatani. Eh, umangomva basi kuti Kumakhala studio. So nditalemba, ndinawuza makolo anga zoti amafa ndikapange nawo, ndikajambule kuti nditumize, ndikapange nawo za mpikisanozi, chifukwa kuti ankandidelera anazoti, mungalembe chani? Ana iye anakana, kukana kwenikweni. Ndiye nditaona zoti masiku akuandikira, ndakakamirabe. Sunagivebe. Sinagive, nesiya kuwapempha kuti chabwino, ineyo sinimapita kusuti, ineyo chabwino simulakatuli, komano Amalawi ndamuyanga ndizoti inene ndani? Ndi mulakatuli. Anandipasa mwayi kuti pita, kuti ndimuzi. Ndinapita kukajambula, kubwera, kutumiza, kupanga program, napeza kuti owina nali ineyo. Iweyo amene amakudelera uja. Amandidelera uja. Ichichi chinapangisa waja ndikuvomera nokuti inene mulakatula. Nawo nkhani yoyenda mmashow amandilola, chifukwa chonena kuti ndinachitikaso mwayi 2019 cha March, show season itayamba iti yandakatulo ya mashows, ndinali nawo pa poster ina zoti ine ndikalakatula pa Blantyre Cultural Center. Ndineyo sinalimbane nawo, nangotenga poster ndukaonesa. Ukaonesa kuti Akuti ndizi. Zimakhala bwanji? Nde ndinafotokozera, kunalibe kovuta, kumanona ngatani poti iwowo ndi amene akumvera kuti zinthu zija zotani zikuchitika. Sikuti zinali zovuta kwambiri pamene popo, foti ndakatulo nditapanga amamvera pa radio. Mana mwana ida anapita ku studio. Zachitika. Zachitika, mwana ida upanga chakuti. Ndesho yango yambira nangonitenga mulungu wanga kuti akaone zimatani, amatani anthu. Ya, iyeyo ngati mboni ozana zoti zimakhala motani. Tinabwera komochedwa, nditafika ku nyumba chama 10. 10 madzulo. Eh, fasinanga Blantyre chikwa ndikutali. Anachimvesesa. Anachimvesesa, papa amandilola. Amanditchaso kuti mulakatuli. Zono. Eya. Zonyaditsa. Kwambiri, nimayamikira. Pamene tikupitiriza program yathu, ungu wapasanso freestyle ina, wapasenso ndakatulo ina, makamaka freestyle motipasa kale, mwalawitsenso ina, zikukoma. Ndinkathawa zomwezi imodzimodzi, nyimbo sachezera, ndimati ukuntatere mdima pokwanguka langa dzina nditasintha dzuwa ninthandapochita malonje mtandakucha, mpomwe ndazindikira kuti bulukuli sindinasinthe, nangovalira mkati. Ndinkati ndione zine zikulemetsa kuzama ndi mawerengoko nkwano bambo, zomawerenga ziboda mu mphikazi ndizo zinditsamwisa, zomagwikishana ndi mawereko mpaka kwanga kusugi ndizo zindichotsera wa mumtima mtendere. Ndalima nazo zofesa mbewu mpangozi mvumbi pokwangula mwezi, munthu amayi ndapulula ulimi wachimnyenga nthakawo ndomwe ndichotsera ulemu kunjaku. Chanji chikondi chosapasana ulemu, zakusobi nkwika pa bawo lako, phunzira ndichotsa chakumbuyo ukatha naye mtundu omati alidere chimodzi chikhoma dzisitingamwere chikumbumtima pondifungata ndiponi pambuyo ndibwerere. Chanji chikondi chosapasana ulemu, zakusobi nkwika pa bawo lako, phunzira ndichotsa chakumbuyo ukatha naye mtundu omati alidere chimodzi chikhoma dzisitingamwere chikumbumtima pondifungata ndiponi pambuyo ndibwerere. Wakale ndibwemba chita chonyung'unya, khalidwe lako landionetsa kwa ngati madzi ndi chita choyenderera. Inde timangobadwa, khalidwe tichita chophunzira, koma kwa iwe ndinkafuna mthunzi osati kukhala chitutu. Zikakhala zopesana chikondi zibambo, tsalani bwino ndionesana wa njira, ndiponi kuphunzitsa wakale uja, chifukwa ine ndinkathawa zomwezi. Ndinkathawa zomwezi, ndakatulo imeneyi amene akuyankhula ndi ndani? Ah, amene akuyankhula mu ndakatuloyi ndi mzimayi, yeah, amene anali pa banja ndikulisiya banja lake ndikukakwatiwa ndi munthu wina, chifuniro zoti iyeyo waona mavuto kuti, ah, mwamuna wanga ayitu ali ndi vuto. Nde ndipite kwina. Ndipite kwina ndikapumule. Awakumana nazonso kumene. Akakumana ndi mwinatso ndi pang'ono. Nde poyankhula Zingati kuti mamuna akumuuza zoti, "Ah, bwanji undiphunzise ineyo zomwe ukufunazo kuti ine nditani, ndizipanga mmene ukufunira kuti ndikhale mwene, ndikhale choncho." Ndayakukada zoti ayi, kuti ndikatani, ndikamphunzise wakale. Yemwe uja wakale kuja, izi ndi wesi chifukwa kuti ndiwe mzimayi kapena chifukwa kuti ndiwe mtsikana ukulakatula kwambiri ndakatulo zokhudzana ndi atsikana, chifukwa chani? Ah, ine mazoona kuti ndizabwino kuyankhula m'malo mwa amene sangakwanise kuyankhula ngati mzimayi kwambiri, ngati mene ndikuya ine ndi mtsikana, sinakhalepo mbanja. Sunakhalepo, koma unazimvera kuti za mbanja? Ah, zimachitika. Zimachitika, umaziona kuti? Zimachitika ngati sizikumasowa. Sizikumasowa, ni nkhani zoti zikumachitika tili mabanja, zimachitika. Yeah. Tibwerere nkhani yokhudzana ndi luso lako lomwe la ulakatuli. Kumanena zoti amayi samakhulupirira zoti iwe ndiwe mlakatuli, sanachivomereze mwachangu, komabe zinabe zoti luso lako icho unalipitisabe pasogolo mpaka unatulutsa ndakatulo zako. Amene wakuthandizira ndi ndani utenga kuti amayi kumeneko anavomereza mwachidwe zoti iwe ndiwe mlakatuli? Ndalama yopita ku studio imachokera kwa ndani? Apopo amene amandithandiza ndi bambo anga panopa. Yeah. Ndimati ndikapanga ndakatulo ndimamveseresa iwo, ndikalemba iliyonse iwo amachita kuziwa zoti mwanayi panopa walemba ndakatulo yakuti amaziwa. Ndikalemba ndimapasa, wapangira. Ndeno iwowobe kumayambiriroko ndimakanika kuti ndauza kuti mundipase kuti ndalama ndipite kuti ku studio, kufana zoti ankayankhula kuti ine sindingakhale mlakatuli. Nawo atavomera, chifukwa anamba kundifunsa amo, amanamba kukhala nazo chidwi, apanopo ni ndakatulo zingati simukumamvekaso kuti paledi kuti asinanga napanga kalekale, ndawo chikufunika njani, kufunika ndalama ya ku studio, ndi amandipasa. Panopa ndi ndikapanga ma programs anga like imene majambula yoyambirirayo yooneka nawo zoti afa ndituluse video, ntafulokozera anamvesesa, amatidikira ndikapeza ndikutani, ndikupasa, zimakhala choncho. Ndamvetsera ndakatulo zambiri za iweyo zimene unalakatulanso ndi anthu ena, ena ndi anyamata omwewa alakatuliso. Zina mwa izo, ina unalakatula ndi Samuel Sawerengera, ina unalakatula ndi Devina Zombe. Mwina nkhani yokhudzana ndi collabo kundakatulo kumeneko imathandizira motani paluso lako lolakatula? Kwambiri ndikuzonera kuti kwa amene samatiziwa ifeyo like asikane, zimapangisa ifeyo luso lathuli liziwikeso m'malo mwa chifukwa cha iwo aja amene akupangira. Ndikuti collabo yo amene amasatire iwo aja, aina Delvina amene amaziwa, kwa amene amakonda kumvera ntchito yawo, apeziso zoti wamvera chani ntchito yake. Ndiye timaona kuti ndi zinthu zabwino. Pamene tikupitiriza macheza athu, Jude, anthu ambiri akamayamba luso la ulakatuli amakhabe ndi ake amene amamusikira, amati role anzathu amati ine ineyo chiyambireni kulakatula kwanga mwina ndinkamusilira uje, ndimamusilirabe mpaka na panopa. Nene zoti Judiso ali nayenso wina wake pambali, ndi ndani? Evelyn Pangani Maucha. Chifukwa chani amakusangalatsa Evelyn? Ine Evelyn amandisangalasa imene amalembera iyeyo ndakatulo zake, ngati ndakatulo ngati Mawa Sindifika. Sindifika. Ni ndakatulo yabwino anayilemba mone zoti mpaka napano, olo zaka zikubwera tennis, anthu azamverabe. Azamverabe mpaka sidzafifwa. Ni ndakatulo yosafifa, ndakatulo yosakuwa chifukwa cha kalembedwe kake, ndakatulo yosaona nyengo, yeah. Umafuna utafikira pano ndiwe mlakatuli, mwina zimene zoti unafikapo? Ah, ine sinafikepo. Ndikuyamba, ndi munjira. Eh, uli munjira. Eh, ineyo ndimafuna kwambiri, khumbo langa ndonena zoti ntchito mwine ndikupanga, malangizo omwe ndikulangiza, zomwe ndikuphunzitsa, zifikire Malawi iseyi. Eh, ndi zomwe ndimafuna. Kodi ndakatulo zimene umatulusazi ukufuna kuti asinthabe zina zake Malawi kuno zimene zikuchitika? Eh, ndipo kwambiri. Eh, mene ngati ndakatanga Simuna Ndikonde Makolo, zimene zili zikwa ndikhoza ineyo kuti ndiayankhule makolo amene alipo, amene akulera anawo mtaunimu. Vuse vuto la makolo amene akuli kumuza kulera anawo masiye, koma amene anawo makolo eni anacha ndomwe akuyenera kupanga, kutengapo action, kuti anawo tikuyenera tizitere, tizitere kuti zizizi wako. Pamapeto penipeni pa programu yathu imeneyi ya ulakatuli pa Mibawa, malangizo ako ndi otani kupita kwa alakatuli enanso achitsikana? Fika leroli tadala ali ndi mlakatuli wachitsikana, si ambiri amene ali alakatuli. Mwina nkutheka ena ake ali ndi luso limene lero, komano basi amaziyang'anira pansi, mangoona zoti, "Ah, tikafika nazo pati ifeyo?" Komanso pena kuponderezera, uwauza chani? Ya, ndizoona, alakatuli achizimayi tilipo tochepa. Ya, langizo langa ndona zoti Kwa asikana amene amafunisisa, iwowo amadziwa zoti ineyo tu ndine ndimafuna nditazakhala Mlakatuli. mlakatuli, lusoli ndili nalo, asazionere pansi. Apitirize. Ndizovuta kuti makolo azimulola mtsikana kupanga zinthu ngati izizi, like fa zimafuna kuyenda. Iwowo ayesese kuti chomwe akufunacho chitani? Chitheke. Chitheke. Mavuto alimo mu industry, sindikaopseza kwa mavuto alimo. Alipo kodi? Alipo. Kodi iwenso unadutsa mzokhome? Alipo. Alakatula izimayiso kuti aziwike kwambiri. Amene ofuna kuthandiza akuyenera kuti muzionesesa, ofuna kuthandiza muzionesesa kuti ndikuyenera ndithandize ni mtima wonse, osati ndiyambe ndadya kaye chipatso chani, ningotenga. Azigwire atsikanawa. Kwambiri. Iwowo aziwe chomwe wali chifana zoti ngati sasamala apapa pachipatsopa, ngati sasamala sizithandiza. Basi. Ulakatuliso sungapite patsogolo. Kutsogola zangu vera ndakatoti ndikufuna banja. Mwaona. Ndathokoza Jude kuti unalo kuti ticheze mpulogalamu imene ya Ulakatuli Mibawa. Zikomo kwambiri, nenso ndakunyadiyani kuti munandilandira. Zikomo kwambiri. Mmenemonso ndi mmene tamalizira programu yathu ya Ulakatuli pa Mibawa. Mtsiku layo tinadala tinacheza ndithu ndi Judy Kosa amene timamva zambiri zokhudzana ndi luso lake. Ndi mmodzi mwa azimayi kapena ndi mmodzi mwa atsikana amene ali alakatuli, amene akuchita zinthu zakupsa, amene mwina Amalawi ambiri akuwadziwa. Ife tinamubweretsa pano nchonga choti mumve zenizeni kodi za Judy zinthu zake zikuyenda motani. Ine dzina langa ndi Aida Mwambazi Anyampami. Andithokoza amene anali pa kamera kuonetsetsa kuti china chilichonse chikuoneka bwino, Bima Ndalama, komanso mkonzi wa program imeneyi, Ronex Phiri. Tikumane sabata mwakoma nonse. Mwayera liti? Ndikanaziwa e, sindikanapanga. Mwafikapo mwayiponyera ku nthambo za magetsi. Chonena ife tilibe njakata, tagwira chidi mukutipatsa kunena mosapsatira mawu. Ndilole ndibzikule mawu ali kukholingo kwangaku. Mkwiyo wanuwo musawuyike pa ine, msonyo mukundigenda nawo back to sender. Musandithere mawu kuti angondiyankhani funso langali kuti inuyo mwayera liti? Timakuonani masabata 2 apitawo amuli okuda inu. Madzi amene mukumasamba inuwa ndi omwe wadi? Koma ngati zili choncho, nanga mapaziwo kuda choncho bwanji? Mikonoyo bwanji sikufanana ndi kunkhopeko? Kapena tinene kuti nyimbo ija "One People Different Colour" ija nkanena inu? Different colors. Pepani, mundikhulukira, si mlandu, ndikufuna ndingodziwa. Mwambi uja amati chatimbe sichinapye, tinene kuti inu simmaudziwa? Wakunamizani ndani kuti mukayera banja mulipeza mwachangu? Ndani amene wakuphatikani nalo bodzalo loti mkazi woyera ndi amene matsitsitsi munsewu mamamuchulukira? Komatu ngati ali kalionera mbambadi mteradi, musanduka nazo izi. Kukubwerako palibenso chifukwa chomapitira ku national park ndi cholinga chofuna kukaona zinyama, poti mtawuni mommuno anyani alimo, ankhwere ali mbwee, aguloshe komanso analimata alipena paliponse. Nchifukwa ninji mukufuna kunyoyesa dzina la chisumbi? Koma tinene kuti simukudziwa kuti kuchitazo ndikundelera Chauta kuthamboko? Zomvetsa chisoni, zopasa chidwi komanso zopangisa tsemwe, poti ngakhale azimayi am'mawanja nawonso akuchita nawo masalamusiwa. Ndangomvesedwanso ati mukachita zanu zoyeresazo mukumasintha ndi dzina lomwe. Amunderanji aja ati pano ndi Ashakira, nachithizi uja ati pano ndi Beyonce, naye Esime pano ati ndi Alisha. Tsono imvani mawu ochokera pakamwa pa mmisiriwa kuti ooneka bwino ndiooneka bwino basi, ngakhale mubayise mbina zanuzo ndi cholinga chofuna kukodula nthumazi zazilakolako kwa ife azibambo. Kaya mupange ubwezi ndi mascara, foundation, Kiss Beauty, eyeliner, bronzer, concealer, kaya ndikokopapo amene, dziwani kuti ife azibambo sitingakopeke nazo zanuzo. Nafenso azibambo tigwirizane apa kuti tikafuna kupeza mkazi wa banja tizimuuza ime kaye pamvula kwa mphindi zingapo, ndiye tione ngati anamwaliwa samatizemba, samayenda champeni. Sitikukana atu alipo ena zozola zanuzi zikumawakhala, koma ena anthu ndi tisaname, ngozisiyani, tatopa nanu. Tsoka kwa iwe mnyamata imwe nawenso ukumazola nawo kaya kumwa zoyeretsazi. Chauta akuyankhule mwapaderadera. Koma funso langa ndilokuti mwayera liti inu? Ndikanaziwa e, sindikanapanga.